Ég vildi bara... Hvað vilt þú? Ég vil bara það sem ég vildi sagt hafa... Gráttitlingurinn bjargaði einu sinni lífi mínu. Gætur ekki tekið einhvern hinna í staðinn? Ég þyrmdi líka eitt sinn lífi þínu. Ertu búin að gleyma því? Af hverju gerði ég það? Af því þú lofaðir að leggja mér til tvö auka augu, ekki satt? Jú. Einmitt, vinkona. Þá lítur þú líka að skilja að þegar þessi Oliver egnir fuglana gegn mér, mér sem er fættur til að deila og drottna, þá lítur hann að deyja. Vil ekki taka þátt í þessu lengur. Ég heyrði ekki alveg hvað þú sagðir. Það var ekkert. Gott. Þá erum við sammála.